bá yín. Ṣàlàáfíà lẹ wà ńbẹ̀ o gẹ́gẹ́ bí èmi náà ti wà níyìí. Bẹ́ẹ̀ a kú òpin ọ̀sẹ̀ yìí, báwo ni ọ̀sẹ̀ yín ṣe lọ dáadáa? Mo tún fi àsìkò yìí kí yín káàbọ̀ sórí ètò yín ètò wa, ètò Yorùbá Lèmi fún ti ọ̀sẹ̀ yìí. Ẹ káàbọ̀ o. Ó dáa, kí ni ohun tí a fẹ́ máa gbé yẹ̀wò lórí ètò Yorùbá Lèmi lọ́sẹ̀ yìí? A fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa àròkọ kíkọ. Kí ni àròkọ kíkọ àti kí ni àwọn ohun tí a nílò, kí ni àwọn ìlànà tí a nílò láti fi kọ àròkọ. Ẹ wá nǹkan fìdílé tàbí kí ẹ fìdílé nǹkan kẹ́ máa bá wa ká lọ. Ẹ káàbọ̀ padà sórí ètò yín ètò wa, ètò Yorùbá Lèmi fún ti ọ̀sẹ̀ yìí. Ó dáa náà, ẹ jẹ́ ká sọ̀rọ̀ nípa àròkọ kíkọ. Kí ni àròkọ kíkọ? Àròkọ kíkọ jẹ́ ohun tí a rò tí a sì kọ sílẹ̀. Ohun tí a ronú jinlẹ̀ láti kọ kalẹ̀, òun ni àròkọ jẹ́. Ó sì tún jẹ́ ọ̀nà tí à ń gbà láti kọ èrò inú ara ẹni sílẹ̀ lórí kókó ọ̀rọ̀ kan pàtó. A sì tún máa ń lo àròkọ láti fi dán ìrònú akẹ́kọ̀ọ́ wò, láti mọ bí wọ́n ṣe jáfáfá sí. Bẹ́ẹ̀ ó tún lè jẹ́ èrò inú ẹni tí a kọ sílẹ̀ lọ́nà tí ẹlòmíràn yóò fi lè rí kà. Àròkọ kíkọ ó gba ọgbọ́n, ìmọ̀, òye àti ètò lẹ́sẹẹsẹ tàbí àwọn ìlànà eléyìí tí ó tọ̀nà kí àròkọ wa kí ó lè ní ìtumọ̀. Bẹ́ẹ̀ sì rèé, a ní oríṣiríṣi àròkọ. A ní àròkọ aṣàpèjúwe, a ní àròkọ asọ̀tàn, a ní àròkọ aláríyànjiyàn, a ní àròkọ oníròyìn àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Ṣùgbọ́n lónìí a fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa àwọn ìlànà tó ṣe kókó, ṣe pàtàkì fún wa láti mọ̀, tàbí àwọn ìlànà láti tọ̀, láti tò àwọn àròkọ wa sí ọ̀nà bó ṣe yẹ kí a kọ wọ́n kó lè ní ìtumọ̀. Àwọn ohun tí a nílò fún àròkọ wa. Ohun kìíní ni orí ọ̀rọ̀ tàbí àkọlé. Èyí ni ohun tí a fẹ́ kọ àròkọ lé lórí gangan ní pàtó. Orí ọ̀rọ̀ tí a fẹ́ kọ àròkọ lé lórí tàbí àkọlé ohun tí a fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀ gangan nínú àròkọ wa. Fún àpẹẹrẹ, bóyá àròkọ nípa ìrírí mi ní ọgbà ẹranko. Òun ni orí ọ̀rọ̀ mi tàbí àkọlé mi èyí tí mo fẹ́ kọ àròkọ lé lórí. Ó dáa, ohun kejì èyí tí a tún nílò láti tò àròkọ wa bó ṣe yẹ kí ó lọ lẹ́sẹẹsẹ ní ọ̀nà tí ó tọ̀nà. Òun náà ni ìfáàrà. Èyí jẹ́ bí ṣíṣe àfihàn àròkọ mi, ṣíṣe àfihàn àròkọ láti sọ díẹ̀ pàtó nípa ohun tí àròkọ mi jẹ́ gangan láti ṣàfihàn ohun tí àròkọ mi tó dá lé lórí leléyìí. Ohun kẹta, òun náà ni kókó. Kókó ọ̀rọ̀ ohun tí àròkọ náà dá lé lórí. Gẹ́gẹ́ bí mo ṣe sọ lẹ́ẹ̀kan, fún àpẹẹrẹ, ìrírí mi ní ọgbà ẹranko. Ní báwo mo ṣe dé ọgbà ẹranko. Nígbà tí mo débẹ̀, kí ni àwọn ohun tí mo rí, kí ni àwọn ohun ìyàlẹ́nu tó wà níbẹ̀, bó ṣe lárinrin sí àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Kókó inú àròkọ, ohun tí à ń sọ̀rọ̀ lé lórí gangan lẹ́kùnrẹ́rẹ́ láti lè yé àwọn tí ó ń ka àròkọ náà tàbí àwọn tí ó bá fẹ́ ka àròkọ náà. Lẹ́yìn tí a bá sì ti sọ̀rọ̀ nípa kókó àròkọ wa tán, lẹ́yìn náà láti kádìí àròkọ wa nílẹ̀ ni èyí tó kẹ́yìn, eléyìí tó jẹ́ ẹlẹ́ẹ̀kẹrin. Èyí tó jẹ́ ìkádìí tàbí àsọkágbá. Èyí túmọ̀ sí wípé mo ti kọ àròkọ mi o. Èyí jẹ́ bí ìkádìí lákòótán tàbí ní ìkẹyìn. Èyí jẹ́ ohun tí a máa ń kọ kẹ́yìn nínú àròkọ kíkọ. Ó dáa, mo lérò wípé ẹ ti kọ́ nǹkan tàbí òmíràn lórí ètò Yorùbá Lèmi fún ti ọ̀sẹ̀ yìí. Bí ó bá ní àwọn ohun mìíràn tí mi ò mẹ́nubà lórí ètò lónìí, èyí tí ẹ mọ̀ tàbí èyí tí ẹ fẹ́ kí n sọ̀rọ̀ nípa rẹ̀, ẹ jọ̀wọ́ ẹ jẹ́ kí n mọ̀ ní ìsàlẹ̀ àwòrán lóhùn yìí. Títí di ìgbà mìíràn tá ò tún máa láǹfààní láti pàdé ara wa. Èdùmàrè á túbọ̀ máa fún wa ní ọgbọ́n, ìmọ̀ àti òye síwájú àti síwájú sí. Adùnọlá Bọ́sẹ̀dé lórúkọ tí èmi ń jẹ́. Ohùn Yorùbá Lèmi. Ire kàbìtì lọ́nà gbogbo wa o. Ó dàbọ̀.